Même date le soir. Un de ces lieux charmants, le chef-d'œuvre et la voûte, dans le rocher dont l'aigle seul trouvait la route, à l'orient du lac et le long de ses eaux, la montagne en croulant s'est brisée en morceaux, et, seulement ces rochers en confuses ruines, de leurs blocs épais entassés les collines. Ces rocs accumulés par leurs chutes fondues, l'un sur l'autre au hasard sont restés suspendus. Les uns ont cimenté leur bizarre structure et recouvert leurs flancs de sol et de verdure. On y marche partout sur un tertre aplani, que la feuille tombée et la mousse ont jauni. Seulement, quand on frappe, on peut entendre encore résonner sous le pas le terrain plus sonore. 5 vieux chênes germant dans ces concavités, y penchent en tous sens leurs troncs creux et voûtés. De leurs pieds chancelant les bases colossales, du granit au granit joignent les intervalles, s'enlacent sur le sol comme de noirs serpents et retiennent les blocs entre leurs nœuds rampants. Le plus vieux, suspendu sur l'une des ravines, la couvre comme un pont de ses larges racines. Puis, au rayon du jour pour mieux la dérober, étend un vaste bras qu'il laisse retomber. Et, sous ce double abri de rameaux, de verdure, il voile à tous les yeux son étroite ouverture. Il faut, pour découvrir cet antre souterrain, ramper en écartant les feuilles de la main. À peine a-t-on glissé sous l'arche verte et sombre, un corridor étroit vous reçoit dans son ombre. On marche un peu courbé sous d'humides arceaux, circuit en circuit au bruit profond des eaux, qui, creusant vos pieds un canal dans la pierre, murmurent jusqu'au lac dans leur solide ornière. Un jour pâle et lointain, lueur qui part du fond, guide déjà les yeux dans ce sentier profond. La voûte s'agrandit, le rocher se retire, le sein plus librement se soulève et respire. Le sol monte, 3 blocs vous servent de degrés, et dans la roche vide enfin vous pénétrez. 20 quartiers, suspendus sur leur arête vive, en soutiennent le dôme en gigantesque ogive. Leurs angles de granit en 1000 angles brisés, leurs flancs pris dans leurs flancs, l'un sur l'autre écrasés, ont rejailli du poids comme une molle argile. L'eau que la pierre encore goutte à goutte distille a poli les contours de ces grands blocs pendants. De stalactites humides a revêtu leurs dents, et, les amincissant en immenses spirales, les sculptent comme un lustre au ciel des cathédrales. Ces gouttes, qu'en tombant leurs pentes réunies, ont creusé dans un angle un bassin de granit, où l'on entend pleuvoir de minute en minute, l'eau sonore qui chante et pleure dans sa chute. Toujours quelque hirondelle au vol bas et rasant, y plane, ou sur le bord s'abreuve en se posant. Puis, remontant au cintre où l'oiseau frileux niche, se pend l'un des nids qui bordent la corniche. Le rocher vif et nu enclos de toutes parts, la grotte enveloppée en ses sombres remparts. Mais du côté du lac, une secrète issue, fente entre 2 grands blocs, étroite, inaperçue. En renouvelant l'air sous la terre attiédie, laisse entrer le rayon et le jour du midi. On ne peut du dehors découvrir l'interstice. Le rocher pend ici sur l'onde en précipice, son flanc rapide et creux par le lac est miné. Au-dessus de la grotte, un lierre enraciné, laissant flotter en bas ses festons et ses nappes, étend comme un rideau ses feuilles et ses grappes. Et, se tressant en gris et croisant ses barreaux, sur la fenêtre oblongue épaissit ses réseaux. Je puis, en écartant ce vert rideau de lierre, mesurer à mes yeux la nuit ou la lumière, adoucir la chaleur ou l'éclat du rayon, ou, m'ouvrant de la main un immense horizon, du fond de ma retraite à ces monts suspendus, laisser fuir mon regard jusqu'à perte de vue. Auprès de l'ouverture est un banc de rocher, où je puis à mon gré m'asseoir ou me coucher, les rares rayons flottants qui tremblent sur ma Bible, ou, contemplant de Dieu l'ombre ici plus visible, les yeux sur la nature, élevé au Seigneur, dans des transports muets, l'hymne ardent de mon cœur. Un air égal et doux, tiède haleine de l'onde,
règne ici quand la bise ailleurs transit ou gronde. Aucun vent n'y pénètre, et le jour et la nuit, dans ce nid de mon âme on n'entend d'autre bruit que les gazouillements des becs des hirondelles, le vol de quelques mouches aux invisibles ailes, le doux bruissement du lierre sur le mur, ou les coups sourds du lac, dont les lames d'azur, montant presque au niveau de ma verte fenêtre, renaissent pour tomber et tombent pour renaître, et suspendent, du bord qu'elles viennent lécher, leur guirlande d'écume aux parois du rocher.